Azul imannayen d timannayin ɣezzanin n uɣawas n tiram. Ɣas adra daɣ nissan imik f tiram timaziɣin, ɣikelli ra nissan ula f tiram n ṛṛuḥ d luṣiyat n udlis ittuqeddasen. Ra nebdu ɣ isizwur s ugzum n tiram, lli ɣ tḥeyyel ultmat-nneɣ Tanirt, ukan nwerri-d nkemmel didun lmawḍuɛ n ɣassad. Tanemmirt-nnem ultma Tunaruz. Timannayin-inu ɛezzanin, tiremt n ɣassa tga seksu s lexḍert. Ɣ umezwaru ra teḥtijjiɣ tifiyi, seksu d lexḍert lli ɣ lla uslawi, xizzu, lemkewwer, tirkmin, d yat tmaṭict, biṭeljan, taxsayt, d yat tẓalimt icellṭen, teḥmira, d lebẓar, tisent, d imik n ssmen iḥerran, niɣ d udi iḥerran, d ḥerqum abeldi, skenjbir, yat tfifelt iḥerran, d lqezbur lli mu skerɣ ɣikad. Ɣilad ɣ umezwaru lli s ra d-zwareɣ wa seksu, ad t-geɣ ɣ tqeṣrit, geɣ-as aman. Ad d-zwareɣ seksu. Ad t-ɛemmreɣ s waman, ar kih kullu yeḥba. Ṣafi, ra t-ajjiɣ bac a issum aman-an kullu. Ɣilad, ra d-ujdeɣ tikint, ad gis geɣ tifiyi. Geɣ-as taẓalimt lli cellḍeɣ ɣ umezwaru. Ɣilad, rad as-geɣ lɛeṭriya-nnes, imik n teḥmira, d imik n lebẓar. Imik n lḥerqum abeldi. Imik n skenjbir. Tisent, ɛla ḥasab ddawq, rad geɣ nekkin yat lmeɛlqa meqqren cwiya. Ad geɣ yat lmeɛlqat n udi abeldi. Ṣafi, ɣilad rad geɣ zzit tabeldit. Ad as-ssreɣ bac ad tceḥḥer mezyan. Ad ukan tceḥḥer, ilmma ad izayd ɣas aman, ajjeɣ-tt ar d-ɣlin waman mezyan, siɣ ɛedleɣ lxeḍrt. Lemkewwer rad t-ajjiɣ s ɣikanit, rad qeccreɣ taslawit. Ad ur ttuɣ tikint as-tt-nṣṣuɣ. Rad as-ttebbiɣ tuẓẓumt, bac as-t-jjiɣ iqqur cwiya ɣika. Ad skreɣ imikk n waman i lxeḍrt. Ad tt-sneqqiɣ x zzit, netta ɣir ɣika. Ad tt-bḍuɣ x tuẓẓumt. Ad ur ttuɣ tikint. Lxeḍrt ar tujad. Dan tifiyi hati teqla, rad as-zaydeɣ aman. Rad kkreɣ ɣin waman-an. Ṣafi, rad gis lḥaɣ lxeḍrt. Biṭeljan, tan, rad t-sneqqiɣ. Bḍuɣ-tt ula nettan. Taxsayt. Rad as-tekkes ɣir imikk ɣ ufella. Ad as-tejjed s lqecra-nnes bac ad ur tefsi. Aman lli neffiɣ hati rɣan ɣilad, rad nga lxeḍrt. As-tt-in kullu smunɣ. Ṣafi, rad as-geɣ lqezbur ufella. Jjiɣ-tt a inwa, maṭica ur jjiɣ-tt ar kiɣ iqerreb a inu afad ad as-tt-geɣ. Ɣilad. Rad tt-ujdeɣ seksu lli ujjiɣ ɣ waman. Ɣilad iga zund iɣasi ad giɣ yat tfwira. As-geɣ imikk n zzit. Ṣafi, rad tt-in nall ad tfewwer. Mbeɛd, nezwar dehna nefk-as s imik n zzit. Bac ad ur ittelseq. Ṣafi, ɣikad ra nesker. Ar kiɣ nkemmel ttefwira igguran, afad ad as-zaydeɣ imik n maṭica i lxeḍrt, giɣ i seksu imik n tisent, alleɣ tinna tfewwer ttefwira lli igguran. Iwa, zeggiɣ taqeṣrit-inu, ṣafi tejjad. Seksu zund ɣwad ur sul neḥtaǧa ad t-nfewwer bezzaf, kraḍ tefwirat, ṣafi, ar ittujad. Ṣafi, ar t-jjiɣ ar kiɣ as-teɣli ttefwira izwaren, ilmma d giɣ-as daɣ aman d zzit, rarɣ-t-in, kkseɣ-t-id ilmma d tawalt igguran, giɣ-as daɣ tisent d waman, rarɣ-t-in ar kiɣ inwa. Timannayin-inu ɛezzanin, ɣikad ad tga tiremt n ɣassad, tix tujad, swiɣ di taqeṣrit-inu, ṣṣeḥḥa u ṛṛaḥa. Tanemmirt-nnem weltma-tneɣ Tanirt f tiremt ad llaɣ tessujadt ɣassad, ar nettmenna ad ssusment agdud-nneɣ n uɣawas-nneɣ. Skrent-t-id ula nettnin ɣ tgumma-nsen. Ɣilad ay aytma, rad daɣ nemmati s ugezzum wis sin, lli itɛellqen s tiram n ṛṛuḥ d lmabadi lli f ayɣ ittuṣṣu udlis ittuqeddasen. Ɣikelli bedda nettini adlis ittuqeddasen ar aɣ-ittuṣṣu s lafɛal d ṣṣifat fulkinin. Iɛetter-aɣ ɣ tid hercnin, bac ad neg afgan iṣelḥen lli ittmettalen ṣṣurt n Ṛebbi lli f aɣ-ixleq. Mayan af aɣ-ixaṣṣa ad ngirid ṣṣifat n lmeɛṣiyt d ṣṣifat n Iblis, tilli ɣ iga nnifaq tadgisent meqquren. Acku nnifaq-ad as iɣ adɛa i Adam d Ḥawwa aylliɣ tabɛan ɣ uɣaras ḍernin ɣ lmeɛṣiyt. Nnifaq ɣikelli aɣ imal udlis ittuqeddasen iga yat ṣṣifa lli ɣ a isbeyyan lxelq lɛaks n ɣaylli iḥḍa ɣ ugens-nnes. Zund ɣikelli s Yusef sidi-tneɣ iselmaden n ccariɛa lliɣ asen-inna: Ttejra giwen ay iselmaden n ccreɛ d Ifirrisiyen lmunafiqin. Acku tgam zund leqbur lli jeyyirnin imlulen ar d-ttbayyanen is fulkin ɣ berra. Walayenni agens-nsen iɛemmer s ixsan n imettiten d kul ma yellsen. Ɣemkan d kunni, berra-nnun ar gis ttbayyanem i medden is tgam wid ṣleḥnin. Walayenni agens-nnun iga kullu nnifaq d ddnub. Ttejra giwen ay iselmaden n ccreɛ d Ifirrisiyen lmunafiqin. Acku ar tbennam leqbur n lanbeyya, ar tkellum timḍal n willi ṣleḥnin. Ɣ tifawin-ad lli mu nsfeld, Yusef sidi-tneɣ lmunafiqin s lqubur jeyyirnin mellulnin, walayenni ɣ ugens-nsen ur gin abla ixsan d tillas. Ar sbeyyanen mas gan wid ṣleḥnin, ihemmu-ten wawal n midden. Ar skaren lafɛal iṣleḥen ɣ lgeddam-nsen, wayenni lqelb-nsen illas, ur ten-ihemmi abla lmaṣlaḥa-nsen. Ẓḍarn ad skren kra illan fad lekmen lmaṣlaḥa-yad. Agens-nsen iɛemmer s lḥiqd d lḥasada, ur a ttirin lxir abla iguyya-nsen. Ṣṣifat-ad ay aytma, iḥedder-aɣ fell-asent udlis ittuqeddasen. Yini-aɣ mas gant ṣṣifat n willi tabɛanin taɣarast i Iblis, d mas d liman is ur illi ɣ lqulub-nsen. Mayan af aɣ-ixaṣṣa amumen ad nnig rrja-nnes ɣ Sidi Ṛebbi, ar isker s wawal-nnes d luṣiyat-nnes, d ad ur ig lhadaf-nnes a yesserḍu midden. Acku ɣikelli ittini lmatal, rḍa midden usar tilkemyan, la s nnifaq wala lɣir-nnes. Yeɛni afgan a yebqa ɣ ṣṣurt-nnes lli s t-ixleq Ṛebbi bac a bedda iɣama ɣ lqimt-nnes. Aytma d istma, unck-ad tella tseddit-nneɣ n ɣassad, nerja a gis tawim lfayt, ar tiklit yaḍnin iɣ t-inna Ṛebbi.